Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Анатолий Добряков. Бур ӵукнаен. Ву тудӟон Удмуртиын шуг-секытъёстэк ортчиз. Тулыс ву улэ кылён ласянь кышкытлыко интыосын кужмоятэм амалэн служба уг нуиськы ни. Спасательёс ивортэмъя, ву тудӟонлэн тужгес но кужмо вакытэз ортчиз куартолэзьлэн кутсконаз. Улын интыосын улӥсьёслэн ву тудӟонэн валче сюлмаськонъёссы кылдылӥзы ик. Ижкарысь куд-ог урамъёсын канаваос лэсьтэмын ке но, ву кошкыса ӧз вутты. Сюрес вылэ потылӥз, пыдын мынӥсь-ветлӥсьёслы но, техникалы но шуг-секытъёс кылдытӥз. Ижкарын сяна, ву тудӟон вакытэ шугъяськонъёс кылдон ласянь 22 гуртъёсын кышкытлык вал. Со ог 1100 юртъёс, отын 3800-лэсь уно калык улэ. Но ваньмыз огсыр но ыштонъёстэк ортчиз. Нош тылпу потон ласянь кышкытлыко вакыт алигес гинэ кутскиз ай. Арлы быдэ элькунамы кӧс турын, жуг-жаг, писпу кенжон учыръёс 100-лэсь ятыр пусйисько. Шуг адӟонэз алон вылысь тылпу кысӥсьёс уно иськемъёсы ветлоно луо. Таӵе учыръёсъя федерал катрадлыкын кыл кутон чакламын ӧвӧл. Соин ик МЧС-лэн элькун управлениез вазиськемъя, удмурт парламент куд-ог кат тӥянъёс понна административной кыл кутонэз юнматон сярысь законэ воштонъёс пыртӥз. Умышленный тани суто калык, кин ке аслэсьтыз возьзэ турттэ сутыны, или же шашлык пыжо, там костёр лэсьто шур дурын, яке там нюлэскын, или коркаос сьӧрын, там тани бусын кытын ке лэсьто. Со нарушение уже луоз. Элькунамы азьланьтӥсько валэс юосты кизён ужъёс. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ нуналлы чакламлэсь 65 процентэз тысё но пуртэсо культураос киземын. Кизёнзы йылпумъяськиз ини Алнаш но Можга ёросъёсын. Туннэ ӵуказе соос борды итӥськозы вавожъёс но. Туэ тулыс 540 сюрс гектарлэсь ятыр бусыосы кизёно. Отысь 450-эз юос, кылемез пудолы чаклам культураос. Валэс юосты кизёнэн артэ та нуналъёсы бусыосын мукет но ужъёс мыно. Етӥн чакламлэсь 40 процентэз киземын. Куд-ог ёросъёсын картошка мерттон ужъёс кутскизы. Кыкетӥ нянь 350 гектар вылэ мерттэмын. Со ваньмыз ӧвӧлызлэсь 4 процентэз луэ. Удмуртиын 27 процентэз авариос урод сюресъёслы луыса кылдо. Та лыдъянэ пыртэмын соосыз гинэ, кудъёсыз дыръя коньдонэн трос ыштонъёс луизы. Со сярысь ивортӥз элькунысь ГИБДД-лэн кивалтӥсез Альберт Галимов. Шаерамы урод сюресъёс, тротуаръёс, светофоръёс понна 400-лэсь трос пӧртэм кивалтӥсьёс, озьы ик ужез быдэсъясь организациос, сюреслэсь ӟечлыксэ эскерисьёс вылэ штрафъёс тупатэмын. Сюресъёсты тупатъянлэсь мынэмзэ эскерыны быгато городын улӥсьёс но. Соос понна кылдытэмын «Иж яма» нимаськись проект. Та дырозь быдэстыны пуктэм ужпумъёс йылаз-пумаз вуттэмын ини. Гопъёс ворсамын, машинаос сӧриськымон интыос ӧвӧл ини. Табере сюресчиос азьын мукет ужпум сылэ. Ижкарлэн нуналэз дорозь сюресъёс вылысь асфальтэз воштоно. Кивалтӥсьёс верамъя, солы коньдон вань. Туннэ карысь уноезлэн сюресъёслэн ужан вакытсы ортчемын ини. Соос ваньмыз тупатэмын луозы матысь вить ар ӵоже. Вормон нуналлы Сарапул ёросысь Лагуново гуртын Быдӟым ожын быремъёслы сӥзем монументэз выльдӥзы. Та дырозь синпелет куштӥськем чотын вал. Вормон понна быремъёслэн нимъёсыныз пул котырын али ваньмыз чебермамын, утялтэмын. Алевтина Лагунова Вормон нуналлы сӥзем митинге шайвылысь вуиз. Кузпалызлэсь атайзэ буре вайизы. Владимир Петрович гуртын гажано, адӟем карымон адями вал. Ожысь сӧсыр ке но бертӥз, гуртаз пукыны ӧз чидылы. Бертӥз ожысь сӧсырмыса. Ну, уиз ай со кӧня, пичи чиньыосыз ӧй вал солэн кияз. Ну, 10 аръёс, наверно, уиз дыр ай. Ещё и то ужаз ай кочегарын. Сэре куиз. Кеша праздникъёс луо, или солэн день рождениез луэ, или мар сыӵе, ку сое армие басьто, весь вспоминать карком. Лагуново гуртысь монументэз берло дыре чаклась ӧй ни вал, али со быдэсак выльдэмын. Куашканы кутскем пулэз сьӧд гранитэн воштӥзы, отчы ик ожгарчиослэсь нимтулъёссэс пыртӥзы. Гуртоос шумпото, Лагуново чеберске, Вормон понна ожмаськисьёслэн нимъёссы но уз вунэ. Учкисьёс ӧй вал, 9 мая гинэ тазарто вал но. Али тани табере чебер луиз ини, наверно, обязательно учкисьёс луоз, тазартӥсез но луоз. Ветлозы пиналъёс но, гуртысь улӥсьёс но. Гуртлэн шор сюлмыз татын, монумент вӧзаз, татчы калык ветлоз, магазинмы но татын ик. люкаськылозы татчы. Монументэз быдэсак выльдыны Кун Кенешысь депутат Андрей Шутов кичӧлтон сётӥз. Октолэзь талэсь азьло ожгарчиослы сӥзем синпелет куашкан калэ вуэм сярысь тодыса, югдурез тупатон борды Сарапул ёросысь «Комос Групп» холдинг улсын ужась огазеяськонъёс басьтӥськизы. И когда пришла информация о том, что прокуратура Сарапульского района обнаружила, что стоят бесхозные памятники, ну, это тронуло меня, конечно, до глубины души. Так быть не должно. И раз уж я на этой территории избран депутатом, ну, я считаю, что мой просто долг был восстановить этот памятник. Лагуново гуртын ожысь ветеранъёс ӧз кыле ни, но геройёслэн кошкеменызы соос сярысь тодэ ваёнъёс быдӟым ужъёссы уг вуно. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ тулыс кисьтон нунал. Солы сӥзьыса Удмуртилэн митрополитэз Николай улонысь кошкемъёсты буре ваёнъя служба ортчытоз Глазкарысь Преображенской храмын. Шайвылъёс доры но автостанциос доры ватсаса автобус рейсъёс ветлозы. Нош Афганистанысь ожмаськонысь ветеранъёслэн кенешсы туннэ буре ваён акци ортчытоз. Ужрад луоз Александровской шайвылысь афганецъёслэн аллеязы. Бырем эшъёссэс буре вайыса, сяська керттэтъёс понозы, пыӵал тӥрлыклэсь салют сётозы. Акцие пыриськозы Ижкар кивалтӥсьёс, ожгар комиссариатын ужасьёс но Афганистан ожысь ветеранъёслэн кенешсы. Пичи Пурга ёросысь Брангуртысь школалы туэ 150 ар тырме. Та дыр куспын дышетсконни трос дано адямиосты будэтӥз, улонэ сюрес возьматӥз. Соос пӧлын Георгиевской кирослэн ньыль полк кавалерез Яков Байсаров, история наукаосъя доктор Корнил Шибанов, элькунысьтымы калык писатель Кирилл Ломагин, ожгар журналист но кылбурчи Эрик Батуев но трос мукетъёсыз. Юбилей ужрадъёс 17-тӥ куартолэзе нуназе ортчозы. Ӧтисько вань выпускникъёсты, вань ветеранъёсты, кин ужаз милям школаын. Ми милям малпаськом, туж трос лыктозы на ещё куноос, мылкыд карисьёс, кудъёсыз уж бергатӥсьёс но лыктозы. Школалэсь юбилейзэ пусъёнэ Брангурт песянайёс но пыриськозы. Уго соослэн но школалы юрттэмзы шӧдскымон. Песянайёслэн тыршеменызы школаын ӵыж выль компьютерный класс усьтӥськиз. Та классын пиналъёс ар ӵоже дышетскизы ини. Выль компьютеръёслы но вай-файлы пиналъёс вылӥ дунъет сётӥзы. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя но ӝутскем мылкыдын мед ортчоз. Учке милемыз 19 час но 40 минутэ ӝытазе. Ӟеч луэ.